Hello ripengrang, rimchaksoa changsatai sakantikon salam. Da·alni video-de anga na·simangna an·chingni A·chikrangoni senti saksani gimin iano video-ko ra·baa. Bini bimingko Gasiram Rema minga aro bia Bangladesh-oni ong·a. Bia Australia-o dongenga. Dakeming anga ge·sa iano post ka·ako man·a. Iano nike sea donga. Pa Gasiram Rema, a Garo man, scientist of Australia. He worked as a agriculture scientist in CSIRO Australia. The Canberra Deep Space Communication Complex is a satellite communication station that is part of NASA and managed by Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization, CSIRO. An·chingni A·chikrangoniba indike Australia-rango scientist ong·giparang donga. Aro ia Pa Gasiram Remani gimin mejalangonin indike chingni group-rango bilongen iako share ka·aniko dakenga ba viral ong·engachim. Uni gimin angaba iako da·alo na·simang baksa share ka·enga. Ia Gasiram Rema India-onide ong·ja, ba Bangladesh-oni ong·achim. Aro ba da·ode bia Australia-o permanent settle ong·aha. Angni iako talatani miksonganide indake ong·a. An·chingni mentality da·onaba competitive ong·kuja. Aro da·onaba an·ching an·tangko ong·kuja, gipin jat baksa indake compete ka·na gita tarikuja. Anga da·o ia video-ko Assamoni taritenga aro angni aganani bewalrang dingtangnaba donga, angni aganani style-rang on·tisa biapni kri dingtangnaba donga. Ia video-ko tariengon sawarangde mai miksongani gimin tariengachim, iakode chekjawa. Indioba anga banoni ong·achim, angni agangipa style-rangko, angni agan bewalrangko nieming iakosa chekeming chonnikgen. Bang·arangan ia chonnikako dal·e ra·bata. Angni iako talatani miksonganide an·ching joton ka·ode jekoba dakna gita man·a. Na·a an·tangko tikeletna gita nanggen, joton ka·na gita nanggen. An·ching gimikan uia, je A·chikrangan indake Garo Hills-ni a·palo dongengachim, jedake Assam, Bangladesh, uarang bang·a indake sin·jetanirangko man·a, gipin jat baksa bilongen compete ka·na gita nanga. An·ching A·chikrangoniba Australia-o dongkamgiparangoni CSIRO scientist ong·gipa dongjok. Apsan dake an·chingba jattangko one ra·janajok, Assamoni ong·jamaina, Bangladeshoni ong·jamaina, aro dingtang biapo dongenggipa A·chikrang ong·jamaina. Angni iako talatani miksonganide an·chingni mentality-ko change ka·na aro an·chingde indake chanchi bewalrang donga. Chingade gipin jatrangmingde susana man·jawa, susagenchimoba bisongkode batna ba srapna amjawa ingipa mentality-ko galchina. Bangladeshni A·chikrang rurini ning·o donge, mamung job reservation gri, Sixth Schedule protection gri, a·doktang gri ong·e donggenchimoba bisong poraiani a·bao ba dingtang dingtang gadango tang·dona ba silrorona namrorona man·genchim ong·ode, an·chingba maina tang·dona man·jawa, an·chingba man·aigen, maina man·jawa? Dakoba ian an·chingba an·tangtangko ka·dongna nanggen aro bebe ra·na gita nanggen, tikelachide jekoba dakna ama. An·ching jotonsa ka·na gita nanga, joton ka·ode jekoba dakna gita amaigen.